Ka thil tuak jinei. Jiktu Lungoulen Boika Haokip. Achesa 2008 kumin ka u te kiang Tuila kiti khu in ka va jin a. Ahile ka tun ni jingin gam a thing tu ding atiuvin, kei le ka tha anom mama jing ta, ka kisa ka u te ka jui a. Tuila a kipat ka gam giakna mun ding u chu kilometer 20 vel a kikak ahin, ka giakna ding mun u chu khuthim ding koncha khungui in ka tung u. Kei hi gamla ka che mi hi kei lou. Mi doilop tak khat ka hi, ka doilop dan hi kigen val lou le. Khovak lai a le ka changa ka um le lau sek ka hi. Ka gam giakna mun u hi ahe le um mai thei ihiu. Tonglon kol kiti sek noi chet khu ahi. Tui lonna gom len thim khat a um a. Tui lakna nop ding tin kinai thim in giamun ding khola ka sau a. Zia tak a chu nop le nop lou thu um lou a kigiak jing sek ahi. Nikhat hi an nek jo in ka loite chu gamvak dingin apotdoh u. Adoilop pen pa kei chu khola ngak dingin ei nusiu a. Loite hetna ka lau hi, ka changa ka um ngam poi, ka ti ut dik sam po ngal a. Bangma la kigen ngam lou chu nop le da um lou in khola ngak a ka pang ta. Khu ahung ngui a, khu ahung ngui deu deu le ka lau deu deu ta. Ka lau jik a dim, tui lon git chu ngaipi pin ka he. Mei hoi deu a ka tik kung a ahin la ka ti chu akithing pan ta. Lupna chunga pon kilukhu in ka lum a, bangma dang la um lou, chemcha khat ka kichoi a, lungthim nop lou takin ka um a. Jan dak 7 vel ahung hi ta, ahin la kuma ahung tung nai pua. Dak 8 git ding kon in, ka umna kipat kigamla talu lou in, mi nei u git ka he. Ka umkhompi ka loite ho hi nau ka tin, kipak tin ken le ka le u kit a. Ahile ahung ki u kit in, ahung nai deu deu a. Ka khola gei u hung tung ta gol in ka he. Zia phat chun kei le ka kipak mama mai a. Ka potdoh a ka et ahile ka loite hi malak, ataksa jouse mul la dim. Asang dan chu la o, alun van sukha hile kilom in ka mu. Zia phat chun ka toh kikou thu a ka mok ka jing ahile, ka khola chung un ahung kichun, ka khola u asit kholo ta. Ka loite khola hung jon te chun ka kikou git ahet phat u chu hung del ta thu in meithal ahung kap git tauva. Kei chu ka lau tak lut jik chun ka umna mun chun khu helou in ka la um ta. Ka loiten ei enkol un, chomkhat jo in khu ka hung het ta. Khu ka hung het phat chun le ka launa abei nai dik pon, ka loite kiang a chu chapang ka in ka ka tho jing a. Ka thilmu chu ka loite kiang ka gen ahile, ka thilmu chu Zomi sang kiti sek ho khu ala hi dan ahi. Jan a gamla ka ki u git ihet ahile, donhu lou ding dan ala hi. Ken ka la donhu jik a chu alung ana ei kimusak ahi. Zia thil ka tuh kipan a chu khoitak hile le, gam giak ding ati u le le, kuman ei joldoh jou tapu hi.